Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami akan berbagi obat batuk yang sangat manjur, boleh dicoba guys. Kita langsung petik saja guys ya. Ini ada di bawah pohonnya dan di atas mungkin lebih banyak lagi. Dan ini ada belimbing wulungnya nggak usah dipetik ya guys, hanya bunganya saja yang dibutuhkan untuk obat batuk supaya manjur. Oke, nanti kita lanjutkan dan saya akan video cara-cara bikinnya supaya menjadi obat batuk yang sangat manjur. Oke, bahan-bahannya cukup simpel, hanya gula batu secukupnya dan kembang belimbing wulung yang udah dicuci, lalu dimasukkan ke panci atau tempat rebus. Sekarang kita setel kompornya biar nyala kira-kira 30 menit atau 40 menit, yang penting gula batunya sampai meleleh. Kita tutup dulu pancinya, tunggu sebentar. Kalau penasaran kita lihat dulu ya, apakah udah meleleh atau belum. Ini belum meleleh ternyata. Kita tutup lagi dan tunggu waktunya sampai meleleh, mencair gula batunya. Oke teman-teman, kita buka lagi. Wow, ternyata udah meleleh ya guys. Cukup simpel dan mudah. Itu udah meleleh dan bisa langsung diminum. Karena ini masih panas, kita matikan dulu kompor sebentar dan taruh di tempat meja. Kita ambil sebentar dan taruh di tempat meja biar airnya jangan terlalu panas, biar adem ataupun dingin. Nah, udah selesai kan guys, sangat mudah, simple dan praktis. Selamat mencoba. Oke, terima kasih telah menonton video ini. Semoga bisa bermanfaat bagi kalian semuanya dan bisa mencoba langsung, karena saya sendiri telah mencoba dan hasilnya mujarab dan tokcer. Resep bikin obat batuk dari kembangnya belimbing wulung. Terima kasih semuanya telah menonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.